Diagwich. No Diayiv. Mos mheán leat. Tom ag brathnú an cailún sin mar tá iver a dó iarú agus tá iver a dó sa bosca hús an seo. Ein dó. Tá mé go gurí iver a trí, iver a cuaig agus iver a ní. Cad faoin bosca sin. Tá iver a héanaar iarú agus iver a ní freisin agus iver a sé agus fecin iver a héan agus iver a ní an líne seo. Cíbhíonn sé sin go bhfuil iver a sé ag dul an seo. Tá an bunlíne gan iver a héan nó iver a cuaig nó iver a ní. Tá iver a ní agus iver a cuaig an líne seo ar an cailún seo. So curthaí mé iver a héan an seo agus fágann sé spás amháin le haghaidh iver a ní. Agus tá iver a cuaig an seo, so curthaí mé iver a ní an seo agus fágann sé barna sa cúine le haghaidh iver a cuaig. So, anois tá míad in ann iver a héan a chur an seo agus iver a trí. Tá sé sin fágtha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So cad atá ar trasna an seo, trasna across over here. Tá iver a 4 hús an seo agus iver a 6 fágtha. 1, 2, 3, 4. Tá iver a 5 hús an seo agus iver a 7. 1, 2, 3, 4, 5. Tá iver a 6 hús sa bosca sin, so chuirfí mé iver a 6 an seo. Tá mé fós a gurí iver a 8 agus iver a 9 an cailún sin. 2. Iver a 3. Dúirt mé tá mé in ann iver a 3 a chur an seo. There isn't really an Irish verb that equates to the English verb I can, as in I am able to. So we tend to say either is féidir lom or tá mé in ann. Tá mé in ann is sort of, ann is also the word for there or here. It's kind of a locational word. So it in ann sort of equates to I am in position to. Some people use the word ábalta as well, which is more I have the ability tá mé ábalta an iver sé a chur an seo. 1, 2, 3, 4, 5. Tá mé gurí iver a 7 agus iver a 8. Tá iver a 8 hús an seo. So fágann sé an spás seo le haghaidh iver a 9 agus raci iver a 7 an seo agus fágann sé iver a 5 chundul an seo. Sin. Fecin iver a 2
agus iwwer a dó. Ein dó trí cahar. Tá mé fós a géirí iwwer a seacht agus tá iwwer a seacht ar an líne seo. Tá iwwer a hocht híos an seo, so bé iwwer a ní agus fógann sé barna amháin. Ein dó trí iwwer a cahar. Ein dó trí cahar cúig sé seacht ocht ní. Ein dó trí hocht a ní. Tuigi mé arás go dtí an bosca sin. Oh, no, fanní mé an seo, mar feicim iwwer a seacht an seo. Agus tá iwwer a seacht ar iarú sa cháiliúin sin, sa fógann sé spás a haid iwwer a trí. So, cad atá fágtha sa líne seo. Tá iwwer a hocht fós ar iarú agus iwwer a cúig. Tá iwwer a cúig sa bhosca sin. Okay. So fágann sé iwwer a cúig arís. No, tá iwwer a cúig hús an seo, so iwwer a seacht. Agus cílíonn sé sin go bheith iwwer a haon ag dul an seo. Agus tá barna amháin sna beirt cáiliúin. Ein dó trí cahar ní. So iwwer a ní, tá iwwer a ní ag dul an seo agus iwwer hocht ag dul an seo agus tuigi mé arás go dtí an barna amháin. Ein dó. Agus bhí mé géirí iwwer dó le haid an cáiliúin sin. Ein dó trí. Ein dó. Fógann sé iwwer a hocht. Tá barna an seo. Cahar. Ein, trí, cahar, cúig, sé. So is féidir liom an líne seo a chríochnú. I can finish this line. Ein, trí, le iwwer a ní. Agus is féidir liom an cáiliúin sin a chríochnú. Le haid iwwer a trí, le iwwer a trí. Agus fógann sé an iwwer déarnach, an iwwer sa lár in the center, agus sin iwwer haon. Mar bhí iwwer haon ar iarú sa bhosca sin, sa líne sin, agus sa cáiliúin sin. So bhí mé ann an puzzle a chríochnú. I was able to finish the puzzle. Agus tá mé sásta lei sin.